Ndagusuhuje nkwifurije igitondo ciza wowe bukeye ndetse nawe bugorobye, nkwifurije umugoroba mwiza bivanye n'aho uherereye, ngo amahoro y'Imana akomeze abane nawe muri gahunda zawe zose urimo. Turamukije abantu bose batwumva bumva runo rurimi tuvuga aho muherereye hose, Imana ikomeze ibishimire kandi Imana ikomeze ibarinde. Dusuhuje umuryango wa M23 cyangwa se AFC Twirwaneho, aho muri hose Imana ikomeze ibishimire kandi Imana ikomeze ibarinde. Tunabahaye mpore nyinshi cyane kubwo kubura inkingi ikomeye muri mwebwe. Umutwe wa politike mu gisirikare wa Alliance Fleuve Congo AFC M23 watangaje ko umwe mu bayobozi bawo bakomeye Leta Colonel Wiringoma wari umuvugizi wa gisirikare mu mutwe yitabye Imana mu rukerera rwo kuri uyu wa kabiri tariki 24 z'ukwezi kwa kabiri. Mu itangazo ryasohowe i Goma mu masaha make ashize, AFC M23 yavuze ko Ngoma yaguye mu gace kegereye Rubaya ahagana saa 9 z'ijoro, nubwo hatatangajwe ibisobanuro birambuye ku cyateye urupfu rwe. Amakuru yo ku ruhande avuga ko yishwe arashwe na drone y'ingabo za FARDC. Kuvugira ibikorwa bya gisirikare no gutanga amakuru ajanye n'imirwano n'imyanzuro y'umutwe. Yarazwi cyane mu itangazamakuru ku mbuga nkoranyambaga, aho yakundaga kugaragaza imyitwarire n'imigambi by'uyu mutwe mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. AFC M23 ivuga ko Ngoma yahariye ubuzima bwe urugamba rwo guharanira ubutabera, imibereho myiza y'abanyekongo bose, ishimangira ko yari intangarugero mu miyoborere n'imikorere y'akazi. Umutwe wa M23 washinzwe mu mwaka wa 2012 nyuma y'uko bamwe mu basirikare ba FARDC bigometse ku butegetsi bwa Kinshasa, bavuga ko butubahirije amasezerano yo tariki 23 z'ukwezi kwa gatatu muri 2009. Nyuma yo gutsindwa no gusenyuka mu mpera za 2013, M23 yongeye kwiyubaka muri 2021. Rero nshuti bavandimwe, ntabwo turi buvuge ibintu byinshi uyu munsi kubera ko dufite agahinda, turababaye, imitima yacu yakomeretse. Uyu n'undi mwijima ubaye mu bwoko bw'abanyamurenge ndetse no mu batutsi bari muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Ndavuga abanyamasisi, ndavuga abanyamurenge. Turababaye cyane, imitima yacu yasenyutse, imitima yacu imeze sinzi uko nobivuga ngo mubyumve. Ibi amakuru yatangiye guhwihwiswa kuva saa 5, rero si saa 5, guhera saa 4 aya makuru yatangiye guhwihwisa, bakomeza kuvuga ibintu bitarasobanuka neza. Twirinda kugira icyo tubivugaho, twirinda kugira amakuru dutangaza ku bijanye n'iyo nkuru, kubera ko mu by'ukuri urubuga cyangwa se iriya shirahamwe ya AFC Alliance Fleuve Congo nagerageje kunyuza amaso muri page zabo zose, ndetse ngerageza no kureba kuri page ya Kanyuki, nsanga ntibarabitangaza. Kugira ngo rero wama uvuga inkuru nk'iyi ngiyi itaraba confirmed cyangwa se abo bantu bose tuvuza ruguru batarabyandika, ni ugusubira kandi kumenagura imitima y'abantu benshi. Twirinze rero kugira ibyo tuvuga mbere y'uko uno muryango ubitangaza, ariko ni inkuru ivugwa ariko idashimishije mu matwi y'abanyamurenge, mu nshuti z'abanyamurenge ndetse no mu bwoko bw'abatutsi bari muri Congo. Ni inkuru ibabaje, ni inkuru yadushenguye imitima cyane, twababaye Imana. Ariko nuko upfuye nk'intwari Wiringoma, Imana ikwakire mu bwami bwayo. Ico waharaniye abandi bazacusa. Uri umugabo w'umunyeshaka, umugabo wakunze igihugu, umugabo wakunze ubwoko, umugabo wagize ibyo yigomwa kugira ngo amahoro aboneke ku ruhande rw'abayabuzwa. Uyu munsi novuga ko ari umunsi mubi ku banyamurenge, novuga ko ari umunsi mubi ku nshuti z'abanyamurenge, novuga ko ari umunsi w'umwijima. Uyu nguyu ubaye undi munsi w'umwijima nka wa munsi w'itariki 19 z'ukwezi kwa kabiri. Ni ukuri turababaye cyane, imitima yacu irababaye, ariko ntitwobabara nk'abadafite ibyiringiro, ntitwobabara nk'abadafite kwizera. Gusa turabizi neza ko intwari itashe, turabizi neza ko umugabo w'ukuri, turabizi neza ko umugabo w'umunyeshaka, turabizi neza ko imfura, turabizi neza ko intwari itashe. Ndihanganisha umuryango wavukamo,
ndihanganisha inshuti ze, ndihanganisha ubwoko, ndihanganisha AFC. Ni ukuri mukomere cyane. Turabizi ko iyo igiti gitemwe haba hari ikindi kigishibukamo. Ibyiwe iby'ubutwari yarabikoze, ntako atagize. Ubuzima ntimuje inama, ubuzima ntimupanga uko buzagenda, gusa mwihangane muryango mugari, mwihangane inshuti, mwihangane muryango wiwe. Intwari ntipfa, intwari irasinzira. Naho ibi ngibi byo bifite iherezo, bino bizarangira, ntakitagira iherezo. Ndabakomeje kandi ndabihanganishije, mukomere cyane. Urugamba ngo iyo rumeze gutya ruba rugiye kurangira. Ndabizi ni ikintu kigoye cyane kucumva no kucakira, ndabizi n'undi mwijima, ndabizi n'indi nkuru itari butume bamwe wenda bayakira neza. Nanje mubo yaguye nabi ndimo, mubo yababaje ndimo, Quickly yambabaje cyane, ariko nta kundi twobigenza. Twambaye umubiri, twambaye inyama n'amaraso, tugomba gupfa. Niko afande nyakwigendera yavuze ngo tugomba gupfa kugira ngo abandi babeho. Ubuzima ntitubugenga, ntituje inama n'ubuzima. Banyamurenge, Banyamasisi, inshuti z'Abanyamurenge, inshuti z'Abanyamasisi, abo duhuje kwizera, abo dufitanye umugambi umwe, abo dufitanye icyerekezo kimwe, ndabakomeje kandi ndabihanganishije cyane cyane cyane. Abasirikare bo ni ibintu bamenyereye, muja ku rugamba, abagiye bose siko bagaruka, kandi abasirikare ni abantu bahora biyeza, ni abantu novuga ko ari abakirisitu cyane. Imitima yacu irashenguwe, imitima yacu irababaye, ariko nta kundi. Reka tubabwire ngo mukomere cyane, mwihangane. M23 AFC twirwaneho, mwihangane, mwihangane mubuze umuntu ukomeye, ariko turabizi neza ko intwari itazipfa, ahubwo intwari izisinzira. Ni ukuri iri tangazo cyangwa se aka kaudio gatoya nkoze nako kubihanganisha, nako kubakomeza. Turababaye cyane, ariko nta kundi twogira. Ubushake bw'Imana rimwe na rimwe burasharira kandi bukababaza. Mukomere cyane. Muryango we yari afite abana, yari afite umudamu, yari afite umuryango avukamo, yari afite aho abarizwa muri M23, muri AFC, ahantu hose warushamikiye, ahantu hose wabarizwaga, ahantu hose wari ufite ukuboko, ahantu hose wari ufite ikiganza, ahantu hose warushamikiye. Mukomere kandi mwihangane. Imana nyirihumure ibihanganishe, kandi nawe ntwari turabizi neza ko aho ugiye ni heza. Imana ikwakire mu bwami bwayo. Ni inkuru ibabaje, ni inkuru idukomerekeje umutima, ni inkuru y'umwijima. Mukomere cyane, mwihangane. Abasizwe, abana be, famiye ye, ndetse no kuri uwo mutwe wa M23 cyangwa se AFC twirwaneho, turabakomeje cyane. Naho ibi ngibi bizarangira, ntakitagira iherezo. Abaswahili bazavuga ngo chenye kina mwanzo kina mwisho, ngo ntacabuze itangiriro kitagira iherezo. Ibintu byose biriho kuri iyi si bifite iherezo. Abagome bose kuri iyi si bafite iherezo. Abagwaneza n'abanyamutima mwiza, abatabazi, abarwanashaka, ibintu byose bifite iherezo. Yewe biriza natubwira ko n'iyi si nayo ifite iherezo. Ibintu byose bitugwaho tukababara, ariko imbere y'Imana cyangwa se muri gahunda z'Imana, mu mipango y'Imana, ntabwo aba ari ibintu bitunguranye. Ni ibintu imbere y'Imana biba biriho. Izi tariki, umunsi ukiri mu nda ya mama wawe, ukiri urusoro, Imana yareze ko uyu munsi abagukunda, abagukomokaho, abagushamikiyeho, Imana yarizi ko tuzababara, Imana yarizi ko tuzakuririra, Imana yarizi ko umunsi uzagenda tuzagira ikiniga, imitima yacu izababara. Ariko ntwari yacu, turagukunda cyane, ugiye nk'umugabo. Imana ikwakire mu bwami bwayo, kandi warakoze ibyo wadukoreye, warakoze. Titwobora kuvuga ko wakoze. Tuzagukumbura, tuzakomeza tukwibuke, tuzakomeza tukuzirikane. Imana iguhe iruhuko ridashira. Abasigaye mwihangane, mukomere cyane.